E harikoa ana te Toihau Takirua o Te Mātāwai a Reikura Kahi i te whakatūtanga mai o ngā tohu reorua tuatahi ki tētahi o ngā kura auraki o te rohe o Ahuriri. Hei tāna he wikitōria tēnei mō te reo Māori, arā kia noho te kupu kura i te taha o te kupu school i ngā tohu huarahi o te kura. I panoni a Waka Kotahi i te ture kia taea ai tēnei reoruatanga, ā, ka horapa te kaupapa nei otirā ngā tohu nei ki ngā kura katoa o te motu ā tōna wā. Anei rā a Regan Paranihi. Waere i runga i ngā maru o Wehi kia. E hura ana i te tohu kura reorua tuatahi. He tohu ka kitea whānuitia rapa noa te motu. Kua roa tātou e tatari ana mō tēnei rā, ā, me mihi ki te rawe o te mahi tahi a Te Mātāwai me Waka Kotahi i runga i tēnei kaupapa, ā, me, me tōna whāinga, ā, kia māhorahora te reo. He kaupapa kia whakakipakipa i ngā hapori tauiwi kia kōrero i te reo Māori. Ko ngā tamariki ka rangona, ā, ka mutu ka kōrerotia e rātou te kupu nei. Ka mutu, ahakoa e iti, he pounamu. I kotahi atu a He Waka Kotahi ki a Te Mātāwai kia tautapa i ēnei tohu kia tangata whenua ai te reo. Ko te whakaaro nui kia whakatakoto ngā tohu puta noa te mutu o ngā kura katoa, mai ngā kura pipi pāpā ki ngā kura tuarua o te motu. Koinei pea tētahi tauira hei whaiwhai atu mā ngā tari kāwanatanga. E pōhiri ana a Tā Tere McLeod i te rewanga o tēnei tohu reo Māori, i runga anō i te mōhio kua roa te reo e tāmī ana ki tēnei rohe. He tauira tēnei kei te whakahirahiratia te reo i konei, ā, he mea nui te reo ki tēnei hapori. Nō reira, mā tēnei pea e tahuri mai ai nā tāngata katoa, ahakoa he aha te iwi o konei, a ki tēnei reo. Ka kite atu ngā tamariki, ngā whānau i te reo Māori i te taha o te huarahi, oh, he nui ngā hua ka puta i tēnā. Ka mutu ko te rewanga o tēnei tohu hou, he tohu e ora ana te āpōpō o te reo Māori. Regan Paranihi Te Karere.